Asei tuang episode khou khammei swna, meic guayna le twna kathai chamlou nimei hei, ai mi hei taloupui bam guay khou ni salouna ni bammei puat the tiki thu, katina consolidate swmeina sa dat thi gay ta puni pui zaeng khou rui duina ai salou ni tuang e. Mi khou thu tabui cho tiki, aniu nac nunc guay, aniu tow nac nunc guay, Zeliangrongmei nac nunc guay, Nruangmei nac nunc guay, tat nimei chaengluan, chaengluan dai, meic guayna luan gu nuhmei tuang chaengluan dai, sa ni chaengluan dai, chaengdai twmei khou padeih nai. Mei chaengluan dai padeih hei reyliangmei khou number one thu, aniu nac nunc guay hei ravchap tat laki meic gaymei tisw khou, mi hei meic guayna tat ti tatmei tuang chaengdai, chaengluan dai tiswlou khou, mi kaikhunc kaguay rui, school kaguay rui, ravchap tuang phuam kaguay rui, meic guayna kariu lana, ravchap tatmei le meic gaymei kara kara chap tei kining chuyna ning thu, lana meic gaymei tisw pakha aniu nac nunc guay ti AI tuang era khou lungc gut pi ganv khou, meic maansei gaymei humanity tuang gun naimei nunc guay hei demand mpeyna kauh guang puni. Meic kummei zuk khou lungc guang nimei ganv khou hei, thukliangna meic gaymei twmei kage nai tuang the. Mi hei kaina sa khatni YouTube khou thu kaganv lak gay lang pui zaeng khou rui ngam makmei nai the tiki example khang, AI kasiam patmei hei thu maansei rui kasiam pat khang dina, mei AI kasiam pat nimei maansei guay tei meic gay mak rap pa ganv khou, kakhang khangna ningmei nac guay rui kasiam pat rap pa ganv khou, kandih sw kasi maansei ta swluai sw tiak khana na kasiam pat padik la rap bammei kandih hei ram sw nuh tuangmei. Ganv khat puri ramh khat tuang kabit kei rap ba khou ramh lam gay dau taanc pat nimei tuang sinnaloumei nac tei lwmnuhmei nac hamhmei ti ramh khat sin sw nuh tuangmei. Kum tibi zaeng khou ruina meic gaymei, lwmnuhmei, ravchap tatmei twna samei hei, kazat ta zian thaymei, kakhang khangna ning makmei, sara makmei, zian thaymei, compassion swmei, empathy swmei, heikumhmei nac guay hei kaina kasiam pat khang twmei hei, mi hei aniu tow nac guay ta tii luan ta nimei tuang chaengluan dai khat the. Kaneimei khou ruina entrepreneurship and business. Aniu tow nac guay ti hei syan dai ti silou khang, taw sarei kamei tuang chaengluan dai khou ti luan gut ka the tui ti thu, syan dai sin tina bera khat sinai tuang the aniu tow nac guay. Na syan dai sin bammei guay hei, kakai ringrui guay ta, kanam kadih ta, kazat ta, kasiam kha sw ngam kani de. Kumna mi hei sw ngam nuang palina aniu thu kumna kakhan mak hangmei. San puanzi rap, sw rap, cha rap, cha rap, cha rap ku tei tingkum aru khou aniu nac nunc guay billionaire pat kani de. Taw ruina focus swna guri tui tha, sada guri tui tha. Kasan gaymei, karam tatmei, lingmei nac guay thu billionaire, millionaire twmei khou sw nuang kan de kazaeng thu, taw zuk thu, information age khou lungc bam rap pa ganv khou mi kandih kathui khou business sw khang kuni sirin piram chiu di thina across borders. Moment khat khou, second khat khou rui tangc dut, tangc dut nuh bi bam, ganv zuk khou lungc bam timei thu, ramh khat idea gaymei phay pa rap kandih khou pak lik sik ta rap khou kum, lungc ngam kani de. Taw hei Mark Zuckerberg tw bammei Facebook kasiam patmei ta college khou ruina kawna, kumna taw kazuk khou chanamei puat sw pa rap khou kum, asa mak khou rui, kalau kalau khou ruina millionaire sw nuang ka tuang the Mark Zuckerberg tw bammei Facebook sw patmei pu tu. Kum tina aniu nac nunc guay tei hei entrepreneurs khatni business khou ti gut kha aniu nac nunc guay. Aniu thu meic gay makpui zaeng rui, meic gay makmei maansei tei katak naimei, kagun naimei, meic gaymei le kazauhna, ningtingmei, syan dai sinmei tiipat khang, meic khang suang tap tapmei tiipat khang twmei ha. Syan dai sinmei luan khou ni aniu karam nina de, aniu ngam tu hamhmei ai tei thu, mathangmei kataimei la kasa, mathang mak pok ta tu zinza bammei za guay ti thek thu sw di ngam mak tuang kachimei pat kani de. Kumna aniu lou nac nunc guay lungning tei kumna tina rak halou laki ti sw gut kha. Na entrepreneurs kanei business ha, mi hei kaneimei chaengluan dai, aniu tow nac guay luan gu nuhmei tuang chaengluan the. Kathumhmei khou ruina Tabui zaeng khou ruina Manipur tuang state launa tuang service kummei hei lak chui tamru ti lana service sw khana na karam bam tuang cho. Thei tang tu service swmei hei syan ti mana sw khang karam khou. Ramei khou taw hei centre khou charynmei ta nai thi, India hei country tu dai twmei tho. Every year competitive exam tuang through khou ruina syan la, taanv kaw bammei charynmei taanv kaw bam di. Hei guay tei list sw tut tu kei la tana, na guay ti hei exam thaduak thaduakna sa tuang taanv tei phang nuh kha. Aniu tuang school guay, leader guay ruina kachaeng laalou khou. Sei kaumei nunc guay tha pakai bam kum tina, coaching centre Churachandpur khou, Tuibuang khou nai, Kangpokpi khou nai tw bamna. Khou tei chap chana competitive exam tuang guay tei thui khou tara pa ganv khou. Kaumei guay tu exam tha ra, thaduak thaduak puna taw syan khat si gu mana, meicdaihmei rana, taw India khou sw bam guaymei khou thi. Mi hei, aniu ni, luan gu nuhmei chaeng luan dai the a. Competitive exam tha nuhmei rana, kasiam pa kha. Mei ram pa ti ti pa khang coaching tiilou khang, competitive tuang mindset ti aniu na nunc khou tiigulou khang. Amla tan lairik pamei tuang culture kasiamlou khang, library gaymei swlou khang, hei chumei guay hei school khou rui kahowna aniu mei guay hei kasiamlou khang kage naimei puat the. Mi hei aniu tawna guay chabuan guay ta tina luan gu nuhmei chaeng luan dai kathumhmei de. Mathangmei padeihmei chaeng luan dai ruina other private sectors taw hei Merchant Navy bam nuh e, company Tata bam nuh e, Wipro bam nuh e, sports khou bam nuh e, tabui tabui khou bam nuh e, health khou tabui khou, private sector tuang taanv achuk nai. Mei twn tei government khang sung salary tii gay bammei nai di. Private Merchant Navy tuang captain salary hei 15 lakhs to 20 lakhs per month tii bam dim kai. Government tuang IAS officer tuang tulou zu tii bam mak khe. Kumna, heina hamh mana private sectors khou aniu kandih khou taanvmei ha North East khou na hamh makmei, India khou na hamh makmei, across the globe kandih kapwm khou ta laki taanv ta kadu kha. Professor ni sw ni sw ta ro, CEO sw ni sw o, sports tuang athlete ni sw o, commentator sw o, anything. Na private sector baihmei khou swna tat kadu khang NGO khou ni sw tuang ni. Mei kumna mei hei aniu tawna guay luan gu nuhmei tuang chaeng luan dai padeih the twmei hei aniu zat khang taw taw katumna aniu mei hei charit charit charitna titat gu nimei tuang chaeng luan padeih e twmei tei. Puipu nunc guay khou, zat na guay hei chumei khou, alau nunc guay nangniw khou nimei la hei ai katiulou ni tuang e. Kazaeng thu aniu tuang society tuang reality hei, sei hei aniu tuang political struggle hei tingkum riak ta chat tang puni. Aniu khuay ni ni nai ke, aniu khuay na ni hamh e, Indiamei pu tuang lungning hei ni. Aniu ta zian chang sip simna solution khou tii laki mi nunc zat ti hei tina kakhaeng thaulou ding kho twmei wakhan mak tina di. Sei nganvmei lung khou. Kum tina aniu lam thay lana aniu ta mei ta zuangmei guay rui zian da lana chang sip simna aniu khang swlou nimei samei hei kaganv zu la da khang sw sang hamh e. Tingkum riak ta chat zat khat ta heikummei struggle lungc khou tii bamloumei samei hei sarin pi ram maan maan the, aniu sansi daihmei nunc di the aniu. Kum tina mei twn tei aniu tuang kalum bam khou, karam bam khou, kummei ki immediately thuan zi thau da rap, na buan kaliam gam guang rap khou, taanv taanv mak sini tuna ring nuh pun the twmei wakhan ti thu pak kai khang kage nai the aniu hei. Karam bam khou, kalum bam khou. Solution khou guang di thu aniu khang gay puni de. Guang zay khang karam bam khou, kummei ki thu mei twn tei nganglouna, taw baihmei sw makna bamna aniu taw zauc kaumei guay tu mak kai. Karamna kumna sw tina meicdaihmei sw hei sw hei, syan sin hei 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 ta la kan. Aniu rui ram sw nuh mak bammei ha. Karam thay khang kage nai the. Khat rina Manipur tuang politics hei ni zauc tu pi ganv khou. Sei aniu experience sw kam the. Aniu politician guay ganv khatna ta hamh e. Kaniw vote ku sini sw ngam makmei puat naina kaniw. Kum tina tingkum ringu sw guang the tiki. Aniu kandih khang ngam zaeng zaeng, peng zaeng zaeng pi tuang ram khat, bing bing pi tuang kalaimei azu swlou thena. Swlou mak bammei kaba hei. Khou twn hei, bammei zadaihmei guay hei. Aniu lena lungning cham makmei padik nai di. Khou tei kaumei le aniu cham mak da. Tara baganv khou, Nagamei block, Taimei tuang block, Kaumei tuang block, hei guay hei. kariu nuh mak ra, twra bi ganv khou syan tuang guay hei Imphal capital khou rui luaisin kamei gay thu nai the, including our people. Kumti thu, mei tuang politics khou, mei tuang situation khou kung nganglouna aniu hei lwm gay hakna ring mak nuh de, ram khat swlou ban dina, hei tini kum tuang how mak khe. Kumti thu Chinamei tuang approach tei aniu tina gut khang nai tu, every individual tei kathay thaymei, ram khat sw ngammei mei ti swlou tut tut khang kamei ram karam karam gu khang aniu na guay tia. Kumna karam guang nimei tuang chaengluan dai e, padeih ai sa kamei ta. Mei padeih khou tei, hui, twna tingkum maru lungc khou dap gu ri tei hei, tingkum maru tang thu, aniu zat ha bai lat lanmei zat sw kani di. Namei guayna khou ai example khat salou dat ni e. Taw e ramdui zaeng khou ruina aniu lungning peyna kabiuna ri si sw ni tei sw ro khou ta chin chin makmei tiki, mei ti khang suang tho. Tawmei sa bammei luan khou ha, sarit rina, tingkum maru khou mit sup swlou khou zai baihmei tei ni kachu dat makna, aniu ram sw khou sarin karam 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 khou za khou kummei tha, billionaire ganv thumhmei gaymei sa pat rap pui nai. Asei Tamenglong le Noney district tuang ram khang suang 100 times daihmei ram kandih kapum khou lu nuh dina aniu ram 2000 crore, 10,000 crore tingkum khou kai karap pui nai. Across the globe aniu ram lu tan nuh dina. India kapum khou ni flat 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 lu kei tu, city city khou ram lu nuh nuhmei, meic rammei khou, nai naimei zaga khou tei lu kei tu. Aniu ram expand sw tan nuh na across the globe. Canada khou colony khou na aniu la nuh da, US khou ni nuh da, Europe khou ni kaina sw tan nuh da. Syan nai ta ngam tuang sin di. Hei zaeng khou ruina kummei ki thu, syan naimei nunc tu meic gaymei, kazat ti khang zianna tii pat thaymei. Ai Azim Premji tuang example sa ra bammei zat ta ni. Aniu rui syan dai tii pat, syan dai nai laki syan dai tii pat ngammei mei sa pat pui nai. Aniu za ka lungc gayna lungcnuang kandemei hei, farm kasiammei le cham di tingkum aru le ru pungu lungc khou ruina zat khat ti thui kata tik tiilou nuh dina. Taw ai sa bammei luan khou mei guayna cham rap khou rui ti thui kata tiklou nuh di. Kum ta aniu khou bargaining power peyna kauh thau punina. Ai, aniu khou tu kum kummei kalau kalau na ti sa bam ma si nuh di, aniu zat ti tu ring nuh di ki ta. Billionaire ganv pungu tu Ruangmei guay, Zeliangrongmei guay nap tu hung tu tingkum phay kai khang ai, bank khou endowment fund ai deposit swlou de 10,000 crore lou rap pui nai. Tingkum phay khat nap tu hung chinta sw hung darkar mak khe ni. Sa Indiamei billionaire kasia kum swlou bam ding the. $30 billion endowment fund patlou rap mei tu ruina tingkum pum 16,000 crore siang rap khou, 16,000 crore tingkum pum guangmei syan ti development khou pat kei bam nung tha. India khou kum bam ding the. Ruangmei nunc. Kummei ti tu aniu ni kum sw nuh mak na. Aniu mei kum sw ngammei na meic gaymei sa pat rap pui nai. Nap tu khang chinta nai tan tuam thi. Lairik cham khang chinta nai tan tuam thi. Mei billionaire khat ri mak khou lou ngam bam nina. Ram hei every year 10,000 crore tuang tei ram lu kei pui. Ram ni khat se ganv tuang mi. Katina naimei ram zaeng rui agayna thei mut khang karam bammei tuang tu. Ram mei kumna kandih pum expand sw ta khang tingkum maru lungc khou start ruina kha ri twna karam lou twmei ha. Mei guayna ta kaluai dana ai challenge lou ni tuang the, tuang khou the.